bersin merupakan media penularan penyakit. Maka dari itu, diperlukan etika saat batuk atau bersin untuk mencegah penularan penyakit melalui udara. Berikut ini cara batuk dan bersin yang kurang tepat. Tidak menutup mulut. Menutup dengan kedua telapak tangan. Menutup dengan satu telapak tangan. Berikut ini cara batuk dan bersin yang benar. Menutup dengan menggunakan lengan bagian dalam. Menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut saat batuk dan bersin. Buang tisu ke tempat sampah. Melakukan cuci tangan. Segera periksa ke dokter atau rumah sakit terdekat jika penyakit Anda tidak kunjung sembuh. Menerapkan etika batuk atau bersin dapat mencegah penularan virus di lingkungan Anda. Mari bersama menjaga kesehatan lingkungan kita.